Kardom Karbi Anglong and welcome to my YouTube channel Chonit Vlogs. Alam abang ke pini dak Deithor Mini Stadium field along football pathu pini abang final lo. Alam abang ke non chephoji abang ke Rongsali pen volunteer latum si chephopo pini last final lo. Lapen ko-an sitame pini labangso Mdung Ingti amei along kelang abangphupi atum alir along nangpidun thek mate kaike apor che-en pen ardi nangpidun apor sitame nelitum committee pen sitame nangtum aphan akero pilo. Oh, lasi labangso video hedi kelang pajut thuilote nangtum kerem kehai sitame chinipo, komatsi kehai ma, komatsi kerem ma ladak si chinipo. Ekdom hedi korjang keme keme paklangkledetlo, korjang keme keme dopik anta, anta ne paklangkledetlo. Ne abang ke longdedetlo, bang ekdom do rep rep ma he, long haivedetlo. Alam ke, oh. Ekdom lang mepik pik an ho dei ho, nanglang bon pajut thui an dei. Oh, lasi don atum, non kecheng pulo, api-er abang ke volunteer lo, lapen akilir abang ke Rongsali FC lo. Oh, non kecheng pulo, kepathu ahut abang ke nangpaklangkledetpo, direct kehai ahut trophy kache-en ahutsi nangpaklang rongpo don atum. Lasi kelang pajut thuilote kerem hai chinipo, la non kecheng pulo hedi, chonghong dingoi. Kepathu ahut abang ke paklangkledetpo, direct kehai ahutsi mo pachini rongpo dei ho don atum. Lang detlo, lang bom moi tangte. Nangpo halatum pensi vanglinpo. Sarjani Ingti, lapen apar sitame kapacherapdunji Deithor la Lokhiram Tokbi rong sir, sorry, Edward Tokbi atum pensi labangso adunthu along mate runners up along pajir ponpo. Ning arong pen pini labangso angdung kiti kapathu ichulong peme person. Oh, lahenlo don atum, la volunteer asor lo, labang second lo. Oh, latum non trophy che-en nangpo pulo. Ke-er ke volunteer lo dei ho don atum, langdun noi. Non kevang lo dei ho. Pini football kepathu ekdom lang mepik pik an ho, ekdom hedi. Goal kachipi he lang me ton tun ma. Non ke kepajutlo dei, lang mepik. First abang ke Rongsali si haiponlo. Pini angdung dei. Kiti along adunthu mate runners up along volunteers atum si chepalong batang atum aphan pachini pon pulo. Lasi non pede pin pen kechengsi anong mate ke pini angdung kiti along first village level knockout men football championship kapathu along kachepahai pon thek apot akero pilo, lasi non alangtum mate hang pon bitpo Rongsali Football Club. Labangso anong pajir pajir lake Deithor Anglong Sport Association maiphu barim Sar Narsong Singnar lapen kacherapdunji Deithor Prasad Terang rong asar Sar Sarsing Terang lapen sitame Deithor Langtangvang Sport Association non kekhi bom president Sar Moses Sar Lamre, alangtum bang athom pensi labangso kechengsi mate winners anong pajir pajir aphansi neli amen tarang pon iklo. Lasi non labangso anong pajir pajir, BNSA amaiphu barim Sar Narsong Singnar, lapen Deithor Prasad Terang rong asar Sar Sarsing Terang, lapen Ward Commissioner Rongsali, lapen non kekhi bom BNSA president atum pensi labangso kechengsi mate winner anong pajir ponpo. Thank you all. Lahenlo don atum lang pon longlo bo, ekdom lang mepik an ho, first anong abang ke Rongsali si vandetlo. Lang mepik an ho, pini thu ke enjoy kumari te ho la non. Lang bom moi, lang bom moi.